Lungsiatna hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang gehen meidil ah um ding lai la hepina ziakin, la chapa chang khat neisun ka Lalpau Jesu Khrista lei hun sawlpiak a, ka Lalpau Jesu Khrista thisan jal in ka gitlonateu haw chu lei ngaidam a, gehen meidil ah um talo ah, nangma kiang ah kumtuang ah chêng ding ah lei tatdawte ka hi ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Tun tak lam hun hin he Pa, nangma biakkhawmna ka nei zu, nangma chawihoina late ka sakhawm u, naupang neucha chate pat in la thute ka ngaithau a, chun nangma pâkna late ka ngaithau a, tu'hin nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisingsau a. Ka thungaithâkte haw leh ka la ngaithâkte haw kipat ah ka mimal mal chiat uh ei holimpi dingin nangma holimpina ka hung don uh ahi. Nangma thu thiangtho gen ding keima le ka ngaituanate haw zosia nangma'n thu nei ah, ngaitha mipite haw zosia le lungthim ngaituana nangma'n thu nei ding ka panpina ka don kit bawk uh ahi. Gentu in la thutakte bep cha ka gendaw a, ngaithatute haw le la thutak chu ahi bang tak a hethiam ah, ka hinkhua siamphatu, nangma tawh kinai sêm ah hinkhua ka matna uh leh nangma lungdamna ka sepdawnau ahi theina dingin nang in la thu in ka mimal chiat un ei holimpi in ti in, la holimpina doi um tak mai ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Thuthung Lui ah Isai bung 5-na sau deu vak simkhawm hitin uh, Isai bung 5 châng 1 ah kipat in châng 7 tiang vak simkhawm le hin uh ka nuam a. Pêk 892-na nuai ahi. Pêk 892-na nuai ah Isai bung 5 châng 1 ah kipat in châng 7 a ging in simkhawm le hin uh ka nuam a. Isai bung 5 châng 1 ah kipat in châng 7 a ging in vak simkhawm hitiu, sim hitiu le. Ka doi tak in a grep huan a ngainatna la sakpiak ing ka. Ka doi tak in lei phatna tâng ah grep huan khat a nei hi. A lei ah a let a, suangchang a zen thiang a, grep keksi pha pen a phut a, huan lailung in a venbûk a sân, zia chun grep sukna ding khuk le a cho a, grep ga tamtak la khawm a kinêm a, maleh grep lêm ngen a ga ta mai hi. Tu'hin nanghaw Jerusalem leh Judai gam ah chêngte haw, keima leh ka grep huan chung thu hi ei ngaitua piak tiam un. Ka grep huan â ding ah ka la bawl lo, ka bawl be ding bang a um nalai em? Grep ga pha tak hung ga ding ka kinep ziak tawh, a lêm ngen a ga ta mai hi. Tu'hin ka grep huan hi bang law ding ka hi ta em ti hun hi ing ka. A pal phiang ka tin, nêk zaw in um ta'n tin, a dai phiang ka tin, tawden in hung um ta'n a. Tho ha ta pua'ng ka tin, ha thiang talo ding ka hi'n, ling leh khauguite'n tep ta'n a, a chung ah gua zuksak talo dingin vansumte thu pe ding ka hi. Sepai honte Lalpa grep huan chu Israel inkuante ahiu a, doichuam tak ah a phute chu Juda mite chu ahiu. A lak un vaihawmna dik kineppi ma leng leh thisan suana ngen a um in, dikna kineppi ma leng thavai kiko thawm het ahi tai. Bible châng sim thâknau sia thiam thei ding pan chan chet in malei sawmpiak ta'n la. Tun tâk ahi i thupi ding ua ka hung têl chu ahileh, thing pathum Israelte etsakna i la gen sek uh kha, tamlo chan tak gen leng ka nuam a. Thing pathum Israelte gensakna i ti kha bang bang a hem i ti leh, grep ahi, theichang ahi, chuleh olive thing ahi ti kha i la gen u. Ziate kha bang hun ah, bangti gual ah Israelte represent ahi vem? Ziate pat chu bang zil ding i nei em ti tampi tak mai zil ding um a. Khat bep hile gen kham ding ahi, hilele a chawm lam lam in hung gen guang ka tin, a pathum ah hung gen gua ding ka hi. Grep i ti hin Israelte hun chiasa a etsak a, BC hun lai, i Lalpa Jesu Khrista hung pian masang, a etsak ahi ti kha, Israelte etsakna ahina ah khan le a diakin Jesu Khrista hung pian masang BC hun lai, before Christ i ti pen kha maw, zia hun lai kha etsak ahi. A diakin Rom bung 9na khu sim leu chin i mu thei inla tiu in, Israelte hi i Lalpa Jesu Khrista hung pian masang khan têl chu, têldawte a la hi tau ahi ti i mu thei ahi. Tua i vak simnau ah châng 7na chun le a la gen a, Sepai honte Lalpa grep huan chu Israel inkuante ahiu a, doichuam tak ah a phute chu Juda mite chu ahiu. A lak un vaihawmna dik kineppi maleng, thisan suana ngen a um in, dikna kineppi maleng, thavai kiko thawm het ahi tai, a ti. Doichuam tak ah a phute, Israel inkuante, grep chu Israel inkuante, doichuam tak ah phu chu Judate ahi dan a la gen a, têlchuam a la hiu ahi. Pathian in amau hi a la têlchuam a, tichun, la chotna taphot uh la gam uh hi ding ahi, ti tiang in le a la kitiam a. Thupi tak mai in kitepna, malsawmna tam tak mai piak a la tup ahi. Sam number 80na le vak sim ing ka e. Sam number 80na ah chun hitin a kizik a. Sam number 80na, châng 8 a pat chun hung sim suk leng. Aigupta gam ah kipat in grep gui la hun la dok in, namdangte deldok in amau chu la phu ta'n; amau â dingin mun la siam piak a, thuk tak ah zung kai in, gam pumpi chu a lua dim tau hi. A lim in tângte a lia in, a bâkte chun sidar thingphung lian takte chu a jam khum in, a bâkte chu tuisuagiat tiang in a jam hen, a zikselte chule luipi lian tiang in a jam hi. Zia lam haw tapo chun a ga a law ziang thei ding un, bang ding ah a daite chu la phiat a hem? Gammang ah sangal in a philsian lo ah ta zosia chun a ne tau hi, a ti a gen suk pek a. Têlchuam ahi dan uh leh, zia grep a ti pen Israel nam a la hi dan a gen chian ma ma zing ahi. Zia i Bible châng simna chun a gen chian ma ma zing a. Zia gual lawm ah a hung kipatna uh, thupi Pathian in a têlchuam, a doichuam mawng ahinau lopi ma ma zing chu a het phâk lo ziak un, ti tiu i hetthiam ding un. A kep ding bang tak ah kêm lo i ti ding, a um ding bang tak ah a um lo ziak ua chun vaihawm khum in a la um uh ahi. Sam number 80na ka vak simna châng 12 pat 16 lam chan kha sim leu chin, suksiat ah a umna thu mu in a um ahi. A chawm lam a gen ah chun, ziate kipat chu i hun bang i zil ding uh a um diam i ti ahileh, hun lemchâng Pathian nasep theina hun i neite haw, ahiloleh Pathian in a hepina ziak ah ei hukdamna i chante haw kha i kipâkpi lo ahi chun, siatna'n hung zui ngal ding ahi ti i zil ding un ka doi ahi. Israelte chu Pathian in a têlchuam Aigupta kipat in a hung puidok a, Palestine gam ah chun gam hoina pen pen, gam lailung ah chun a chênsak a. A grep ga bawkte haw chu, grep ga bawk khat mai chuleh piting pani in zawn ngai ziang khop in, gam pha in, ga pha in a ga a. Hilele Israelte'n ziate haw chu hung kihetlosak in, zia lamte haw chu appreciate lo ti chu kipâkpi lo in, thil dang a hung buaipi zaw tau a, pathian dang a hung hawl zaw tau a. Dan a khan, naupang neute Bible châng zilna khan, kua hem bawngno lim siam kha ti leh Aron ahi. Aron chu kua hem? Thiampu, Israelte thiampu lian ahi. Zia gual chu ahi tâk ziak ua chun amau chu siatna'n a zui ngal ahi ti i mu thei uh ahi. Isai bung 5na i simnau khan ei gen a, grep ga pha tak mu ding Pathian a kinep lai in bang a mu em? Gam grep ga bep mu ding a um ta ahi. Gam grep ga a hung ti. Gam grep ga chu bang ahi di? Grep chu Israelte etsakna hi a, gam grep ga chu bang ahi di i ti hileh, i het ding ah doi um chu Khristian piangthak chate haw dan lam leh gen tona lai ding ihi. A bâk takte bawn hawilo ah maw, Rom bung 11na i sim leh ei gen kha la, Eihaw a bâk tak hilote haw chu i kilatsakna ding umlo ahi dan i Bible in ei gen ahi. Ziaziak ah chun i Khristian hinkhua â ding ah poimawte haw zosia Pathian in kiningting tak mai in ei pia. Nisin i hin theina ding ua poimawte haw le mu thei ate, mu theilo ate kiningting tak mai in ei pia. Zia pen hi kipâkpi lo ah, thildang, ei petu sâng ah thildang i doi zawk, i hawl zawk, i del zawk ahi chun, i tonna ding uh chu, i chan ding uh chu siatna hung hi ding ahi ti a kichian ahi. Pathian doi lam i hawl lo, i bawl lo ahi chun, Pathian ei malsawm nopnate haw kha chan lo khâk thei ahi ti i mu thei ahi. Jeremia bung 2na châng 21na lam kha sim le chun a la gen ahi. Israelte haw chu Pathian in nasa tak mai in a malsawm nuam a, Aigupta gam ah kipat in a puidok a, a la chêngsate haw a deldok ah, a nawmang a, gam pha pen ah chun a chênsak a, nasa tak mai malsawm ding a guat ahi. Malsawmna tam tak mai a piak nuam ahi. Ahinla amau chu malsawm tâk dingin a um ta pua a. Bang a chang em? Suksiat in, nawmang in, genthei huaisa tak mai thuak in a um uh ahi ti i mu ahi, i het uh ahi. A lim le i mu ua, seminar pha leh a lim in le i mu ua, zil le i zil uh ahi. Lam dik i zui lo ahi chun, niam kiak ding i hiu ahi tina ahi. Tuni tiang ah Pathian ei puina sâng ah niam kiak zawk theina um ahi. Zia chu bang a hem? Lam dik zui lo, Pathian doidan lampi hawl lo. Zia chu tu sâng ah i niam kiak zawk theina um ahi ti i zil ding un ka doi ma ma zing ahi. Pathian in Israelte a gitlona ziak un a gawt a, dan ah i simna khan ei gen a. Bang bang in a gawt em i ti leh, namdangte tawh a chêngkhawm u, a kulbangte haw siatsak a, a gam uh mi umlona a suaksak a, a lampiteu le ling leh khau in a dimsak ahi ti kha dan ah khan i sim uh ahi. Khauguite'n dep ta'n tin a ti chu maw. Tu'hin ka grep huan in, ka grep huan hi bang law ding ka hi ta em ti hung hil ing ka, a pal phiang ka tin, maw, a pal phiang ka tin ti chu la he ve. A fencingte haw chu suse ding ka hi, a tina ahi. Zia umzia chu Pathian in amau hi veng ta pua'ng ka, amau hi ken kembit ta pua'ng ka, a tina ahi. A gitlona ziak un. Zia gual chu nang chung ah le kei chung ah le tung thei ahi. Lau um ma ma zing ahi. A pal phiang ka tin, nêk zaw in um ta'n tin, a ti. Nêk zaw in um ta'n tin, nawzâk in a um uh, a gam un a chêng thei pua a. Gentile namte valzawsak in a um uh ahi kha. Khawvel pumpi thechak in a um uh ahi kha. Tho ha ta pua'ng ka tin, tiam ta pua'ng ka tin, malsawm ta pua'ng ka tin, ha thiang talo ding ka hi'n. Ling leh khauguite'n dep ta'n a, a chung ah gua zuksak talo ding, vansûmte chu thupi ding ka hi. Van guatui zu talo ding ti chu chu malsawmna um talo ding a genna ahi. A huaisa ma ma zing ahi. Pathian thu lam dik a zui lo ziak un gawtna a la tuak uh ahi ti i mu ahi. Ezekiel bung 15 châng 1 ah kipat a châng 8 lam kha le la sim le chun uh, zia thu ma hi a la gen a. Israelte hâlthâk a umna thu a la kigen ahi. Kum 2600 lam hial sukgenthei in a la um uh ahi. Tui kum 2022 hi kum 2600 lam hial la ti chu i ti la ti kha ua leh, BC hun lai pat ah kigen ahi. Zia hun sung lam hial chu sukgentheina nasa tak mai a la tuak ua, gawt in a la um uh ahi. Bangchi, Israelte grep pha, grep ga pha, Pathian in a kineppi siat tawh grep ga pha um talo ah maw, Pathian doi gual ah um talo ah ga pha a suang lo ziak un, zia gual chun gawt in a um u, hâlthâk in, a kung cheng hâlthâk in a la um ahi, a ti hial uh ahi. A kung zosia chu hâlthâk in a um ta ahi. A zung vang chu a hing nalai ahi. Ti um zia chu Israel nam zosia sukbei chu ahi puai tina ahi. Ahinla, a kung zosia hâlthâk in a um ahi, a ti ahi. Kum sâng lenggam phat leh zia a zung pen chu hung seldok kit intin, hung luan kit ding vang chu ahi. Zia chu i zil ding ah poimaw ma ma zing chu bang a hem? Khristian piangthak cha i hi nung ah chun le lam dik i zui lo ah, Pathian doi gual ah i um lo ahi chun, khawvel ah vangphatna, Pathian ei malsawm nopnate haw kha dong theilo in, dong lo in um hitin, i hukdamna vang chu mang thei pua'n tin, ahinla lei chung ah hin genthei huaisia tak mai thuak ding ihi ti ei gen nopna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 21 khu le sim leu chin, châng 33 ah kipat khun sim to le chin, zia grep tekhin thu, grep huan tekhin thu mu'n la tin. Grep huan neitu chu Pathian ahi, a grep chu kua hem? Judate, a gam ah chêngte haw kha Philistinte, a gam kha Philistinte gam a la hi. Hilele Israelte gam dingin Pathian a siampiak ahi thu kha i mu ahi. Zia gual ah chu um zing lai u chu Pathian in a malsawm a, nasa tak mai a malsawm zing lai ah chu, zia chanchin kha story, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 21na chanchin kha en leu chin, grep huan neipa chun a entha dingin mi a sawl a, a la enthate'n a that u, a suakte dang a sawl a, a that zel u, a chapa hial a sawl a, a tha piakna lai ui ti thu kha i mu. Zia kha Pathian in Israelte kiang ah a jawlneite haw, a chate haw a sawl ah, a tha piak uh. A chapa Jesu Khrista hial le a sawl ah, cross ah kilden thu kha a la gen ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun a gam ua kipat nawdaw in a um tau ahi. Grep huan neipa kha a taktak ama kha a va chia a, a nasêmte kha bang a law em? A nawdok ahi ti kha Mathai bung 21na khan a kizik ahi. Pathian in Israel namte haw chu a nawdok top ahi. A gam ua pat nawdok ti chu chêng theilo in khawvel pumpi in a thezâk ahi ti kha i mu ahi. Ahinla a gam ah mi a chêng tho u, Palestine mite a chêng tho u, tuni chan ah khun Palestinete a chêng nalai u, a bei nailo u ahi. Israel gam hausakna, Israel gam phatna chu ama'n a neu ahi ti i mu ahi. Zia gual ah chun nang leh kei in Pathian doidan lampi i zui lo a, thilpha bawl ding i bawl lo ahi chun, midang in malsawmna kidon ding ahi. Nang malsawmna don ding lai kha midang in dong ding ahi ti i mu ding ahi. Grep i ti tak leh, thing pathum Israelte genna hi sek i ti kha, a masapen i gen chu grep ahi. Zia grep ga hin, grep gui hin etsak chu BC hun lai, Jesu khawvel a hung pian masang ah kipat a kha etsakna ahi deu a. A panina dingin theichang ahi. Theichang i gen tak leh, zia hin tulai tak maw, tulai tak dinmun leh Jesu Khrista hung kitna ding tiang maw, etsakna in Israelte hi zia hin etsakna a la nei uh ahi. Zia hun sung ah hin Israelte nol ti chu rejected ti le hin ti thei dingin a la um uh ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24 kha tampi'n i het ding ahi. Hilele vak sim leng ka nuam a. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24na khan châng 32 kipat khan 35 kikâl ah khan hitin a kizik a. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24, châng 32 a kipat a 35 tiang ah khan hitin a kizik a. Theichang kung ah kipat zil ding a ti. Tichun theichang kung ah kipat hin thil umdan zil un, a bâk a hung sel a, a duate a hung no tak leh nipi a nai tai ti la he sek ui. Zia gual ma chun zia thilte hi la hun mu tak ua leh kotkhâk bul ah um ahi tai ti hiu in. Ti tak zet in ka hil la hiu, zia thilte hi a leng a tun kim masia zia khangthakte hi bei pua'n au. Lei leh van mangthai intin, ka thu ahileh vang mangthai pua'n a, a ti. Theichang kung kipat hin thil umdan zil un. Grep ahinau khan hâlthâk in a um u, tuni tiang ah hin sukchimit in, tha chimit in a um u. Ahinla hun nunung ahi tâk ziakin Israelte tung ding kit in a um tau a. Theichang kipat hin thil umdan a bâk a hung sel a, a ti. A bâkte haw zosia hâlthâk a la um, a kungte haw zosia hâlthâk a la um pen kha a hung hin kit tak leh a ti a genna ahi. Tu'hin Israelte'n independent a hung mu a, nam thât a hung hi kit dan uh i mu. zia Israelte a la genna hi tho tho ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh, mun dang dang kha sim leu chin, ga a sua lo ziak un sukgentheina a la thuaknateu a tuak uh tampi tak mai mu ding a um ahi. Khristian khat hina ah ga sua lo kiti chu lau um ahi ti kha i zil ding ahi. Ziak ah chun tukum i kum thupi ua Lalpa lungdam kum i tiu kha, ga la suang ahi chun Lalpa lungdam ding ahi. Ga la suang theina bang bang a um de? Midangte kiang ah chanchinpha la gen a pianthakna hung nei uh chu a doi pen van khawpi kipâkna um theina um sun chu zia chu ahi. Zia na chu la sep theilo le thilpiak ate pan la lâk a, thilpiak ate la piak a, zia thilpiakte haw kipat ah chu midangte'n chanchinpha het u pianthakna nei u leh nang le zia ga suana lak ah chun la pang thei ahi. Pauchap tam sêmna ah ga sua, Bible sim tam sêmna ah ga sua, maw, biakin kai tam sêmna ah ga sua i hi ding chu Bible in a doi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Luka bung 13na, châng 6 apat châng 9 lam kha sim leu chin, theichang ga sua lo tekhin thu a la um ahi kha. A du chu no sel sul zing, no dep dup zing, hilele a ga um lo. Israelte thupi ma ma zing ta hilele, ga suang lo, thagau lam ah ga suang lo um ahi ti ei gen nopna ahi. Bible châng, mun dang khat vak sim i ti. Joel bung 1na, Hosea ban ah khan Joel um intin, Joel bung 1na a pêk ah chun pêk 1185na nuai ahi. 1185na nuai kha ahi. Joel bung 1na châng 6 leh châng 7 hung sim ing ka. Ka gam chu nam hât tak, nasêm lo in a hun sim ta ngal un. A hâteu chu sakeibaknei ha gual ahi'n, sakeibaknei pi ui ha gual a nei ui. Ka grep guite a susia'n, ka theipi kungte a eknêl in, a hawng a khedok hi, chuleh a bâkte heutha'n a paimang tau hi, a bâkte a keugawp zo tai, a ti chu. Ka grep guite a hung ti, Israelte genna ahi. Chuleh a nuai lam ah, ka theipi kungte a eknêl in, a ti. Israelte hi, suksiatna, gawtna huaise tak mai a la tuak ding ahi dan uh ei genpiakna ahi. Suksiat ah um ngei ahi a. BC, suksiat a umnau hi BC 606 vel ah kipat khan 586 sung vel ah khan nasa tak mai in suksiat in a la um uh ahi dan i mu. Himaleh, Israelte hi bang i ti di, hung seldok kit ding, hung hing kit ding ahi dan i Bible in mun tam tak mai in ei genpiak ahi. A nam a nam ah tung ding kit ah um ding ahiu ahi. Chuleh, Thupuan i sim ahileh, bung 7na khu i sim ahileh, zia nam ah kipat chu zia zat chu, zia nam ah kipat chu zia zat chu ti in, 144,000te haw chanchin a hung kigen to ahi. A bang chu hitaleh, tu leh tu dinmun ah Israelte hinkhua chu theichang kung in a etsak a, khat simna lai hitin, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24 ma ma châng 3na vak sim ti e. Bung 24 ah châng 3na ah chun, Chanchinpha Mathai in a ziak bung 24 châng 3 hung sim ing ka. Olive tângvum ah kichut lai in a nungzuite chu a gûk in a hung ua, Zia la gen zosia hi bangtik la hung um diam? Chuleh la hung kitna ding leh khawvel tawpna ding teptena chu bang ahi diam ei hil in, a hung ti ua, a ti. Zia tak ah hin Jesu a nungzuite'n thil pani a dong ua, zia chu bang hem? Bangtik leh a ti pen uh hi, Zia zosia hi bangtik leh hung um diam a ti question masa pen hi. Jerusalem suksiat ding a gen pen kha bangtik leh hi diam ti'n a dong u. A panina chun chuleh la hung kitna ding leh khawvel tawpna ding teptena chu bang ahi diam ei hil in, ti'n panina chu a dong kit uh ahi. Bang ahi diam, la hung kitna ding teptena chu bang ahi diam a ti a la gen a dong ahi. Zia kha i Bible i sim leu chin a nuai lam hin a gen suk zui zui, a gen suk zui zui ahi. Sukgentheina zat chuam chuamte, ahiloleh thêmtu hung tam ding ahi dante a gen a, deception. Tulai khawvel ah hin maw, vote thu vang vang ah hin la ti ve. Vote thu vang vang in kithepna ngen hi ngei ve. Party khat â ding ah tuni lecture a bawl a ha ko a kiko. A zing ah a partyte'n ama kha vak lâk lo ua leh mun dang ah zia a kikopi pen kha dem a dem a kiko kit ma. Khawvel chia dan zia gual chu ahi ta, kithepna tam ding ahi dan a gen a, hun nung ahi tai. Chuleh mun thiangtho sukbuak ah um ding thu a la gen a, i chule German sepaite haw'n a subuak gam ta maw. Ahiloleh Palestine mite haw'n le temple sung in Israelte â ding ah, Judate â ding ah sa thianglo pen vokcha haw nasan a that u, a sa le a ne tau ti haw i heu ahi. Hun nunung ahi, sukbuak a um ahi. Mihing chapa, zia mihing ka chapa ka ti, Jesu Khrista hilo in, Khrista dodalpa, Antichrist i ti kha, a hung kilâk ding thute haw i gen a, gen a, i heu ahi. Chuleh theichang kung ah teptena zil un ei ti a la gen a, dan ah khan i sim tau ahi. Zia kha chun, tu hun leh tu dinmun ah, Israelte dinmun ah kipat i zil ding chu bang ahi em i ti leh, hun nunung ah ding ka hi tai. Kei le Pathian doi gual ah ka um lo ahi chun, Pathian in ei kipâkpi lo ding ahi. Pathian lungnatna, Pathian paithâk hi kha thei ka hi ti i kihet ding ahi. Pathian in ama helote haw a vaihawmna ding hun chu a nai ma ma ta ahi. A vaihawm ding dan aman a he ma ma zing ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A pathumna ding ah chun olive thing i ti, olive thing i la gen sek ua. Zia olive thing hin bang etsak em i ti leh, Israelte maban ding a etsak ahi, rapture zaw â ding ti tiu. Rom bung 11na kha sim leu chin Israelte maban ding a gen dik ahi. Rom bung 9na Israelte masang ti chu BC hun lai deu a la gen a. Rom bung 10na khun present, tu leh tu dinmun, Israelte dinmun a la gen a. Rom bung 11na in Israelte maban ding a la gen ahi. Tung ding kit a um ding dan haw a la gen ahi. Jeremia bung 11na, a zia tak hi hung sim ing ke e. Jeremia bung 11na, châng 16 leh 17 hung sim ing ka. Jeremia bung 11na, châng 16 tawh 17 hung sim ing ka. Tuma lam ah khan Lalpa'n olive thing hing gapha leh hoi ti min a hun sak a. Ahi'n tu'hin vang, vangi tawh mei in hun hâl intin, a bâkte chu kângtum ta'n a. Sipai honte Lalpa, nangma hung tung dingpa chun la chung ah siatna ding tung ding chu a tâklang tai. Israelte leh Judate'n Baal kiang ah kithoina thilpiak pia'n thil la bawlkhial tâk ziak un ka lungnatna a chawktho tau hi. Olive thing zia a gen hin Israelte a letsak a, Israelte maban ding ti ti a letsak a. Zia suksiat a umnau hi dan ka gen gual khan BC 606 kipat a 586 sung vel ah khan Nebuchadnezzar in Jerusalem a suksiatna khan a la guitung ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Chuleh Rom bung 11na khu sim leu chin, a diak in Rom bung 11na khu sim leu chin bang a kizik em i ti leh, châng 17 kipat a khun 27 kikâl khu, châng kâl 10 sek khu la sim leu chin bang i mu diam i ti leh, hi tak ah hin olive thing pani tekhin thu a la mu'n la tin u. Olive thingpha kha Israel gam, Israel nam genna ahi. Gam Olive a ti kha bang a genna hem ti leh, dan a ka gen gual khan, Gentile piangthakte haw, kochuamte haw genna ahi. A zung a hung gen kit a, zia a zung a gen khan bang a etsak em ti le, Abraham, Isaak, Jakob ginna a pate a la etsak a, Pathian etsakna tawhbang in amau kha kimang hial in a la um ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Olive thing hin khawvel ah Pathian hetpitu, chanchinpha hetpitu etsakna in a la um a. A ziak chu, Olive thing chun temple sung ah mei a vaksak ahi. Jerusalem temple ah mei a hâl uh a kuang kuang ziang pen khu petrol ahi pua, kerosene ahi pua, olive thau a mat uh ahi. Zia khun a etsak chu chanchinpha, khawvel ah chanchinpha salvâktu, khawvel gam salvâktu hina ding kha la etsak ahi ti kha hetmil lo ding ahi. Kochuamte hin zia chanchinpha salvâk theina, chanchinpha meivâk chu i nei uh ahi. Gospel centenary vel i mat tak leh mei kide, bang etsakna hem? Chanchinpha meivâk in khawvel thim salvâk ding ti etsakna kha a la kimang sek ahi kha. Sukgentheina hun sung phat leh le, olive thing pani a ti tawp a, Judate chanchinpha hetpitu in a la um intin uh. Tak chuleh lak khat sîng li leh sâng lite haw khan zia chanchinpha chu hetpitu in pang intin uh, tha le um nalai ding ahiu ti kha i het ahi. Chuleh, kum sâng lenggam a hung hi phat leh Israelte haw bukim tak mai ah nam chikim i ti diam ah a umna ding hun hung hi ding ahi. Zia tak phat chuleh Gentile nam, kum sâng lenggam a lût ah hin Gentile nam ahiloleh zia nam, zia nam ti kha um ta pua'n in, Israelte ti het a um ding ahi ta ziak un, tak ah chun hung bukim ding ahi. Olive thing i ti khan a maban ding uh a la etsak ahi ti kha i mu thei ahi. A bang chu hitaleh nang leh kei tuni'n Israelte hinkhua kipat in zil ding tam ma ma zing a um a. Tuni Israelte maban ding olive in etsakna, chanchinpha meivâk neitu ahi gual un, nang leh kei tuni'n chanchinpha meivâk neitu, kochuamte zia neitu chu hi ziak un, bang gual in hoi tak lam i salvâk em? I insung chiat a vâk na em? I veng sung a vâk na em? I kochuam sung a vâk na em? I chi lam lak a vâk na em? I gam sung a vâk na em? Nang leh kei kingaitua ding poimaw ma ma zing ahi. Grep, Pathian in grep ga pha a kinêm a, a mu pua, sukgenthei in a um u. Theichang no dup dup zing a ga nêk ding um lo ziakin a samsia, hânsia lo a keu tawh ahi kha. Hite chu hâlthâk in a um ahi, a zung in ahi puai. I heu, sukgentheina thu u, lam dik a zui lo ziak ua ahi dan i he. Chuleh, olive maban ding etsakna, chanchinpha meivâk neitu ahinau kha a suklat ding hun um ding ahi. Tuni'n nang leh kei'n ziate haw kipat hi zil lai i zil u, i Christian hinkhua i kiet thak u, bang gual mi ka hi em? Pathian malsawmna dong tâk ka hi na em? Ahiloleh Pathian in a hânsia a lawkhum ah sukgentheina tuak ding chu ka hi ka em ti kha eima chiat i kingaitua i kiet ding doi um ma ma zing ahi. A thu i gen thâkte haw chu i hetthiam u, Pathian doi lam hinkhua i mat theina ding un, Israelte sukgenthei a um u thokna gual i thok lona ding un, amau gual ah thumang lo hilo ah, Pathian doisakna chang tate ahi gual uh ei le Pathian doisakna chang tate hi ziak un, ga pha a mu a kipâkna tâk hi theina ding un i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Chan chun, kipak e.